السلام عليكم. في هذا la vidéo ان شاء الله نشوفو comment ajouter le dossier des images، يعني باه نديرو ملف تاع الصور باه يعاوننا في ال logiciel باه ناجوتيو les images تاع les articles. كي نروحو لل nouveau article، كاين ce bouton كيما راكم تشوفو معايا، ce bouton pour ajouter l'image، يروح يمدنا chemin d'accès vers un dossier des images. كيما راكم تشوفو حنايا نيسيو نتيليشارجيو ce dossier. كيفاه نديرو؟ كي نمد لكم ال lien، نعطي لكم ال lien تاع ce dossier، نكليكيو عليه راح يدينا ل Google Drive، نيتيليزيو ce bouton télécharger، ensuite نكليكيو sur ce bouton télécharger. Quand même le téléchargement va se lancer، وكي يكمل téléchargement afficher le dossier. نهزو ال dossier هذا تاعنا كيما راكم تشوفوا، copier copier، وين نحطوه؟ نحطوه في ال dossier تاع ال logiciel. كيفاه نلقاو ال dossier تاع ال logiciel؟ Tout simplement نروحو لل raccourci تاع ال logiciel، cliquer sur le bouton droit، ouvrir l'emplacement des fichiers، ومن بعد نرومونتيو au dossier parent، نكليكيو هنا sur le dossier كيما راكم تشوفوا. Il suffit de cliquer sur Probims std، نكوليو notre fichier ici، يعني نكوليو le dossier des images dans le dossier du logiciel، dossier تاع ال logiciel cd Probims std coller. Ensuite cliquez sur le bouton droit, extraire ici, puisque ce fichier est compressé. Extraire ici. اللي ما عندوش le logiciel de compression WinRAR، il suffit يدخل dans le dossier setup، يلقى le fichier exécutable de WinRAR، نستاليوه tout simplement. OK. هذا اللي ما عندوش le logiciel de compression WinRAR. Maintenant كي نروحو لاجوتيو les photos pour les articles، il suffit de cliquer ici sur ce bouton. Le chemin d'accès vers le dossier des images. Le dossier maintenant est plein. Dossier معمر. مثلا نحوس كاش photo، par exemple نحوسو مثلا اي حاجه، مثلا eau الماء. Ici on va utiliser cette liste باه نكبرو les photos، مثلا نديرو grand icône pour une meilleure visibilité، راح يمد لنا تصاور وحنا نخيرو الحاجه اللي تساعدنا. Par exemple او سعيده يفري n'importe quoi. Ici مثلا لي، il suffit de cliquer d'écrire un mot standard، mot global par exemple chocolat مثلا. Très grand icône pour une meilleure visibilité باش تشوفوا les photos مليح. مثلا هذه la photo، il suffit de double cliquer. بعد ما نخيرو la photo لازم نديرو enregistrer pour enregistrer les modifications. مثلا عندنا n'importe quoi chocolat par exemple choco بيفا، double clic. J'ai écrit بيفا، كتبت بيفا par exemple. هذا هو l'article. Nous devons enregistrer، لازم نكليكيو على enregistrer باه enregistrer notre photo. نتمنى ان الامور تكون واضحه. شكرا على الانتباه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.